Mér finnst mjög gaman að ferðast og líka bara að safna minningum úr ferðalögunum mínum. Og hérna ég búin að setja upp alla staðina sem ég farið á. Svo ég með á veggnum mínum bara nokkra minjagripi. Þetta til dæmis fekk ég í Vietnam. Svo ég líka með svona aðeins og skiptin á mínum ég. Það sem að var svona pín sjálfstæðisbarátta. Með pín svona lítið pinn. Ég fór í skiptinám í University of Glasgow í Skotlandi. Ég hafði einhvern veginn alltaf verið búin að ákveða að fara í skiptinám. Það var mjög þroskandi bara að búa svona í rauninni ein. Þetta er náttúrulega alveg verndað umhverfi að vera í skóla. En þetta var svona aðeins innsýn í heiminn á þess að vera bara búandi heimi á mamma og pabba í íslenska skólanum mínum, skiljuru. Skólan er sjúklega flottur, annarleg, hvað, 600 ára gamall minni mig. Byggingin er bara eins og Hogwarts, þú veist, og bara bjóksla flottir íbúð bara rétt hjá skólanum og var í körfuboltaliðinu og þú veist, fekk að keppa með þeim og ferðast aðeins í Skotland sem var bara, þú veist, fáránlega skemmtilegt. Hérna erum að keppa í Dundee. Þær buðu mér meira að vera með þeim í vetur en okay. Ég er bara ekki í skóla að það væri svolítið skrýndið en það var ótrúlega gaman einhvern veginn að fá, heyra frá þeim aftur, sko. Ja. Ertu með peysingu? Já, ég er með háskóla peysuna. Mér fannst ég varð að taka þátt, sko. Eiga svona eina háskóla peysu úr ferðinni, sko. Og þetta var bara sjúklega gaman og ef þú ert að pæla að fara í skiptinám, bara, viðst, mæli svo mikið með að bara 100% fara, sko. Og þú ert ekki að pæla í skiptinám, þá myndi ég byrja að pæla að fara í skiptinám.